Hambai kini media takok songno kay joto kakuar kay kadangan ani kitla karokno no joto nga ani klumong kay chawang kibaya paro kini o gago paisok paya kini hanok hasina ga borma hin joko no saiman kana mo actually disease by manzari kini safarani tongo bini o disease ge manzari tongmani tamong kha kaham hamya saimangani sukubi no abuni bagi kini o ang mapayka sabay kan ani logiwo pongo chini TWR ni berigo ja abuni yagulo pongo chini bawang banan kar mohengo kay abuni yagulo pongo chini kar sunil kay abo hiking okay bo chini TWR ni chini president bobo paisok paingai ok pwedeng ibisino bobo paingai ni ko gagak ano ko sai ro hozak nang phano thang khogra di hini oba haike ko khalai mani bisingo no angking ya phai ma sok pai ka anga obo nang sana mutingo job to loko rok nang koina ni mutingo jora lai thang mani porai chen kabui mukti sokore mungsa manglak tabung ga jora chen chobana ni bage bongo chen hamgana ni bage anga obo no chen job no khaba kha khlai 10 টাকা ফাঙ্গাঙ্কা 5 টাকা ফাঙ্গাঙ্কা 100 টাকা ফাঙ্গাঙ্কা 200 টাকা ফাঙ্গাঙ্কা ফাইবি chen buskang ma chobalai tay o jagani chini borok banan khar chini kar MDC di om thai bobo phaingai hini ko bohogak tay bini gadi mungbo tongo o jago bo phaiko gi mania phano chunga rohormani oboni bisingino chen tabu lokobamo kaisa obono ko kanani mutugo please na dakti leri away tabuk no kisang gawa chubana ni bagi bang chai kogi tei bono kaham kun ke thangi ba kanani bagi chincha ko ni yak na ngamo hambai